Wawqe masi, imaynalla kasaykichik walejyachu? Kunan día noqanchik devoción matutinapi tariy atinchik imaynataqa apóstol Pablo k'amiykuwanchik sapa ujninchikta nispa kayta. Qankuna ama qonqaychischu imaynatá Diosninchik Tata kachamorqa Jesucristo wawanta wañunanpaj juchasniykichej rayku. Chantapis pay watejmanta kutimojtenqa juzgawaspa kasun imaynatá kunan llank'asanchej kay pachapi. Chaykunasta apóstol Pabloqa anchatataj k'amiwanchej yuyarinapaj, imaraykoqa payqa nin, Uj día payqa jamonqa, imaynatá tarisonqa, nispa. Chantapis uj promesata apamun sapa ujninchejpaj kunan diapaj. Chayta noqanchej rikunapajtaj mask'anachej kay iskay carta Corintioman phisqayoj uj chijllasqan nin ajinata. Yachanchej kay jallp'api wasinchejqa kay cuerponchej. Chantapis nin, chaychus thuñikunman chayqa, tiyapuwanchej uj wasi, Diospa ruwasqan janaj pachapi wiñanapaj. Chayqa mana runaj makinwanchu ruwasqa, sino Diospa makinwan. Arí munasqa khuyamasi. Apóstol Pabloqa yuyarichiwanchej chay promesasta imaraykuchus Señor Jesucristo ruwasan uj wasita qanpaj noqapaj mana thutakojta. Kay pachapi noqanchej oqharinchej wasista ladrillosmanta, cementomanta, rumisniyojta sinchita sayananpaj, pero ima jamojtin temblorqa, kayqa urmayun icharí? Diosninchej ruwasan uj wasita maychus mana thutakonqa, maypi noqanchej tiyakuy munanchej. Ah, seguro noqanchej chijllasun Diospaj wasinta icharí? Chaypi kawsanataj noqanchej allinta llank'ana tiyan kay pachapi, kutichipuna tiya munasqaman jina Diosninchej Tataman. Chayqa makinchejpi kasan munasqa khuyamasi. Ama faltaychu k'aya, suyaspa kasayki waj yachaykunasta tarinapaj Diospaj qhelqasqanpi. K'ayakama.